Mae cael mwy o gwsmeriaid yn flaenoriaeth mwyn eich busnes lwyddo. I gael mwy o gwsmeriaid, rhaid i chi gael mwy o ddiddordeb neu ymoliadau yn gyntaf. Y cam nesaf yw newid y diddordeb hwnnw yn gwsmeriaid, ac yna mae angen i chi gadw'ch cwsmeriaid cyn hired ac sy'n bosib. Gadewch i ni edrych yn fanylach ar y broses hon. Os byddwch chi'n hysbysebu i 100 o bobl a bod 10 ohonyn nhw'n ymateb i'ch hysbyseb, mae'r gyfradd ymateb yn 10%. Gan ddefnyddio'r un gyfradd ymateb, os ydych chi eisiau cael 100 ymateb, rhaid i chi hysbysebu i 1000 o bobl. Gadewch i ni weld beth sy'n digwydd os bydd 20% o'r bobl a wnaeth ymateb i'ch hysbyseb yn prynu gennych chi. Mae hyn yn golygu eich bod yn hysbysebu i 100 o bobl. Gyda chyfradd ymateb o 10% byddwch yn cael 10 ymateb, ac os bydd 20% o'r bobl hynny yn prynu gennych chi, bydd gennych chi 2 brynwr neu gwsmer. Felly, mwyn cael mwy o gwsmeriaid, gallwch naill ai gynyddu faint o ddiddordeb sydd a chael mwy o bobl i ymateb i'ch hysbyseb, neu gael mwy o'r rheini sy'n ymateb i brynu gennych chi. Yn ein henghraifft, os byddwch chi'n hysbysebu 100 o bobl ac yn cynyddu nifer o bobl sy'n ymateb i 20 yn lle 10 ac yna'n cynyddu'r gyfradd trosi ac yn lle cael 2 o brynwyr, rydych chi'n cael 4 o bobl o'r 10 i brynu. Mae hynny'n golygu eich bod yn cael cyfanswm o 8 gwerthiant yn lle 2. Drwy gynyddu nifer o bobl sy'n ymateb i'r hysbyseb a chynyddu'r gyfradd trosi o weld yr hysbyseb i brynu yn y diwedd, byddwch yn cynyddu'ch gwerthiant o 2 i 8. Mae'r hysbyseb wedi costio'r un faint yn y 2 enghraifft. Ond os gallwch gynyddu'r cyfraddau trosi, fe gewch chi ganlyniadau gwell am yr arian rydych chi'n ei wario. Mae'n bwysig eich bod yn gwybod beth yw'r rhifau ar gyfer eich busnes. Faint o gwsmeriaid sydd ei hangen arnoch chi, a faint o ddiddordeb neu ymoliadau sydd ei hangen arnoch chi i gael y cwsmeriaid hynny. Os ydych chi'n gwybod faint o ddiddordeb neu ymoliadau sydd ei hangen arnoch chi i ddenu cwsmeriaid, gallwch chi greu system enyn diddordeb mwyn cael y diddordeb hwnnw. Mae cannoedd o adnoddau a thechnegau i chi defnyddio. Mae defnyddio'r adnoddau priodol yn y cyfuniad priodol ar gyfer eich busnes yn cadw'r system ar waith drwy'r amser. Dyma ambell gyngor i'ch helpu chi. Yn gyntaf, yn lle dechrau marchnata ac wedyn rhoi'r gorau iddi, ewch ati i greu system a'i chadw ar waith fe bod gennych chi lif cyson o ddiddordeb neu ymoliadau drwy'r amser. Hefyd, ceisiwch ddeall faint o gamau mae rhywun yn ei cymryd cyn iddyn nhw brynu gennych chi. Efallai byddwn nhw'n cymryd llawer o gamau neu dim ond ychydig. Enghraifft, i rhai busnesau, yn enwedig i rheini yn y farchnad busnes i busnes, gallai fod yn llawer o gamau. Efallai byddwch yn cael ymholiad drwch gwefan, yna byddwch yn anfon gwybodaeth atyn nhw. Yna'n dilyn hynny gyda galwad ffôn, trefnu cyfarfod, cyflwyno cynnig, gwneud galwad ffôn arall a sicrhau gwerthiant. Ar gyfer math gwahanol y busnes, gallai'r broses fod yn fyrrach. Mae rhywun yn gweld hysbyseb ar gyfer eich caffi, neu'n cerdded heibio'r ffenestr. Mae'n dod i mewn i'r caffi. Mae aelod o'r staff yn siarad gyda'r unigolyn hwnnw, yn ei hebrwng at fwrdd ac yn sicrhau'r gwerthiant. Gweithiwch trwy'r camau ma'ch cwsmeriaid yn ei cymryd wrth wneud penderfyniad. Mae'n werth gwneud hyn. Cofiwch hefyd fod angen i chi ddefnyddio ystod o wahanol ddulliau i enyn diddordeb neu ymoliadau. Does dim pwynt i chi ddibynnu ar 1 neu 2 ddull yn unig. Bydd hyn yn rhoi mwy o sylw i chi a mwy o gyfle i'ch cwsmeriaid eich gweld. Mae hefyd yn cyfyngu ar y risg, felly os na fydd un dechneg yn llwyddo mwyach, bydd gennych gyfleoedd eraill o hyd i enyn diddordeb. I'r rhan fwyaf o fusnesau mae rhwng 6 a 10 gweithgaredd yn gweithio'n dda. Yr allwedd yw gweld beth sy'n llwyddo gyda'ch busnes a chreu a rhedeg system sy'n arwain at lif cyson o gwsmeriaid i'ch hun rheolaidd.